Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. 86 yıllık esaret bitti. Allah'ın hamdolsun. Elhamdülillah. Baba yaş kaç? Sen yokkenden beri esaret altındadır baba. Ben hiç yoktum. Sahaben okunmuyor muydu bu? Baba okunuyordu da. Ah babacığım, ah babacığım. Ah babacığım, ah babacığım. الأذان لأول مرة وعود من هذا المكان ذلك يعني قد صادق على Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel
Allahümme Rabbe hazir daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedin ve Resulü'ne ve terfiyetel aliye ve asli makamil Muhammedin lezi baatte inneke la tehlikul mi'at ve nahnu neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu fazila billahi rabba ve bil İslamı dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Resulü nebiyye. Fatiha Allah'ım. Abi neredesin Ehsan? Tamam mı? Elhamdülillah.